Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama nguLuvuyo, isename nguNciki, ichomzam sithi Vovo. Abanthandayo bathi VO Vimesh. Namhlanje siyam welcome back. This is not a new guest namhlanje. Ngumuntu bekhe wakhona, abantu bamthanda, abantu bacela more. Hayi ibincinci man. That episode, can you come? Azoshare more. Siphethe uDr. Fikile Ncingwane. Doc, welcome to Uphikelela. Enkosi Vovo ndiyabulela kakhulu. Welcome back. Thank you. Yes. We don't have a lot of people who are coming back. Bekesa naye omnye uligqwethe bebuyile. So you're probably the second person that is coming back. Into enkulu ke leyo tu bangabana into esiyasancokola ngayo abantu baye bayithanda. But they felt ukuthi they want more from kuwe. So oqalayo ukubukela, oqalayo udibana nawe ngoku azange wayengekho kuleya yoqala, siyafuna ukuintroduce kwakhona. So ndiyafuna nje uchaze ba ungugqirha bani, uspecialize ngantoni. Ndingu Dr. Fikile Ncingwane. I'm a pediatric neurologist, meaning ndibona abantwana from birth up until 12 years, but abane chronic diagnosis ke up until 18 adolescents with brain problems, spinal cord problems, nerve problems, muscle problems, and behavioral problems. Yo. So ngoku ufundele uba ngugqirha wabantwana. Yes. Then emveni bufundele uba gqirha wabantwana waphinda wafunda again for uba usebenze ngengqondo okanye nee-nerves. Yes, the central nervous system yabantwana, ingqondo, spinal cord, muscles, and nerves zabantwana. So uspecialize kabini phezu komspecialize. Yes. Ndisestak phaa kaloku doc uninzi lesinometric thina ngoku wena uthi sowunale degree wongeze enye idegree uphinde ubethe inkulu man loo nto. Thank you. Inkulu loo nto. Andifuni nokuya kwinto yoba ndakhe ndava amahemhem yoba in PE you are the only one olapha, and not just nje ukhona kwakhona nto ixhaphakile kuthiwa the first black wena kuwe just wena nje nibaninzi apha eBhayi. Yeah, so far I'm the only one. Yes. Hayi ndiyaqhayisa ngawe doc, ndiqhayisa ngestyle, ndiqhayisa njengestyle. Abanye abantu bazithanda, niyathanda ke neka izifundiso uba modest. But no man, yeke man lo. People must know basize nabani apha kule podcast. Thank you. And why abantu bekufuna uphinde ubuye. Doc, ndifuna sithathe phaa phezulu where you are choosing into yoba ngabana uzawuspecialize ngento zabantwana. Kwenzeka ntoni kuwe? Kukho umntana kwenzeka ntoni ithindo yakho? Take us through phaa. Just a summary of my career journey. I think how I ended up in pediatrics. So I was doing my community service. So after ubengu intern, Okay. then you specialize and you become, from being an intern, you become a community service doctor for a year. Okay. Then you are the department place again. So I was placed at Bisho Hospital. Okay. So at Bisho Hospital, I worked for a year. Then after that, I really loved internal medicine, abantu abadala abagulayo, physician. Okay. And I really liked and loved psychiatry. But unfortunately, because I wanted to move to PE, ngenxa yezizathu ke zazipersonal ngelo xesha. Okay. Then so kwabe kungekho posts. Then I approached Prof Pepeta because I wanted to come to PE. He was a pediatrician, may his soul rest in peace. And he said, I figure come and drop your CV. 2nd of January, you're starting here. Then that's how I started my journey to become a pediatrician. And I realized it was more about the exposure that I had while I was still an intern and a medical student that made me not to like pediatrics. And I had a different exposure eBhayi
And I fell in love with kids and I became a registrar. I trained for 4 years and I qualified as a pediatrician ke ngo 2019. Ubethe i6 years esikolweni, Yes, then wabethe 2 years, yes. waphinda wabethe 4 years. So after la 6, so sino 8, wabetha so 12 years. Yeah, but ayivakali because Hayi, uyakhola sisi- after la 6 no, years. no, no, So it's sisifuna not uva bad. thina ufunde i12 years. Phezu kwala 12 years, usaphinda ke ngwaphinda wafunda how long for uba ngabana kuthiwe ngoku udilishana nje nento nengqondo. Yeah, Iba so lixesha ngana leyo? it's 2 more years. Oh, Yes. okay. So 14 years ubusy nesikolo. Yes, yes. Hamba dog. Yeah, I am sure wena man ubuqhuba zonke indwezi ungumntana osoka ifamily enemali, ungumuntu ozipholeleyo ungenazingxaki. So that is why wena dog wenzile thina asifani nawe thina dog. And wena mhlawumbe usuka edolophini umntana waseJozi, umntana waseCape Town. Not really. Not at all. In fact, mandiyakuthi Okay. not really. Ndisuke Mount Frey, Soze. eMvuzi location. Ndifunde eMahamane Junior Secondary School. Nditishwa i-biology ngesiXhosa, ne-physical science, ne-maths, you know. And then, so that was my primary. And then ndaphuma ndaye Mount Frey High. Then from Mount Frey High ndaphuma ndaye eMthatha Walter Sisulu University. And ndikhuliswa ngumakhulu, umakhulu wami wayeyicleaner. I mean, with 5 other kids, and she had a lot of grandkids. So it's really, if I were to advise people, it's really about how to utilize the opportunities effectively and how you tell yourself quite early in life, uba uyayibona le poverty, I'm not gonna raise my kids under these circumstances. So that's just those things that kept me going and dreaming. Ndiyenza ngamabomu mna ndiyayazi. Ndandiyivile kuleyo qala qha bendisenzela for someone oqala ukubona for the first time kule episode. Yes. So sidlulile apho. Okay. Ndifuna ngoku kule nto abantu bekhala ngayo babacela ubuye into yoba singene kuyo ngoku. Siyitshayelele ngoku sikulevel e1 nomuntu wonke oqala ukubona naye se-inspired ungumntana waselalini naye they can become a doctor if bayabona. Yes. Doc, xa kuthetha nge-neurologist, eyi, dla ngobona phaa ndibukele gqitha i-TV ke, science ntontoni phaa, ndibukele khona The Good Doctor. Ndiyamthanda ke laa mfana ke, but I think yena ungathi uba busy ne-internal medicine yena. Okanye but nandidibisana nengqondo na. Surgeon of some sort. Surgeon of some sort Yes, yena ne. yeah. Hey la mfana ayibone man uzotyo umzimba womuntu man ayijonge ithi ndiqomba hey man ndiyachazeka ndadunyelwa, you know. So ndothuke noba mningqondo ikivulwe ithinthini, but mhlawumbe namhlanje asizelanga leyo. Namhlanje ndifuna ke sifocus kwipart yokuxhozula komuntu. Yes. Yabo? Yes. Umuntu one seizures ne? Yes. Xhozula oko. Seizures, ukuxhuzula, yes. Xhozula, Yeah. okay. And then epilepsy Yeah. idibene into enye. Not really. So if ndixhuzula kayi-1, right? I had a seizure ndixhuzulile ne. Okay. But ke ngoku if ngomso ndiyaphinde ndiyaxhuzula nakule veki ezayo. Okay. Then ke ngoku I am given a label of or a diagnosis yoba I am epileptic. Epileptic. Yes. Sizokukhumsha yeah. Yeah. Doc, kake masihlale clear ke ngoku yoba umntana uyaxhozula. Yes. When you are dealing with kids. And that ndifuna umzali ubukele. Umzali ubona ndoni because mina ndicinga umntana oxhozulayo like ngolhlobo ndla ngobona ngalo. Yeah. But ngoku eziba ndikhula ndimamela abantu abanjengawe ndothuka noba umuntu uyakwazi uhlala nje abe njena but uyaxhozula. Khakhu sithathe true uba ngabana one siyibona njani ba umntana uyaxhozula, siyakwazi uyibona kuse early, and then maybe uzawufika kupart yoba yenziwa yintoni, Yeah. and that mhlambe sizawuthi sifike nakwipart yoba yintoni esinoyenza. Yeah. Yabo? Okay. Yeah. Mhlambe yokugqibela nje but sawufika kuyo yoba bekumele bandenza ntoni mina xana ndibona umntana oxhozulayo. Okay. Because growing up esikolweni
umntana axhuzule ndikhumbula wayegalelwa ngamanzi, ndikhula kuthiwa makakhulu izihlangu, Yeah. ndikhumbula kuthiwa ulwimi uzaziluma. Yeah. Hey, ndiseprimary. Yes. So ngoku I'm thinking about how many la age yabantwana wena babonayo. Yeah. You know? So I hope andibuzanga into ezininzi. Yeah. Khakhe uqale nayo phaa ekuqaleni. Yeah, so basically, I mean, ukuxhuzula kuqala, intoni ukuxhuzula, Okay. right? So, for uba sikwazi move, sikwazi uthatha izinto around, okay? It's all coming from ingqondo yethu, ne? So once, and ingqondo yethu is made up of small things that we call them neurons, okay? Okay. Then ingqondo le ine-layers nge-layers, ne-parts for different functions, ne? Okay. So ile ngaphezulu cortex, then bekhona i-white matter ehambisa ii-fiber zethu, bekhona i-basal ganglions, movements zethu zibe smooth, bekhona i-brain stem for our breathing, blood pressures, you know, so cerebellum for the balance. So zonke parts zengqondo zine function. So once there's irritation in the neurons ke ngoku, the small things ezenza ingqondo as a whole, then that irritation over excitement, then it irritates the neuron, then in neuron it sends the message ke ngoku via the tracts ne, to your body parts, muscles. Then xa ifika, then ube ne-abnormal movements. Depending ba le neuron irritated, isuka kweyiphi indawo yengqondo, ne? And uba irritated oku, kuhambe in umgama ongakanani apha engqondweni, then it determines ke ngoku, one, intlobo ye-seizure oyifumanayo, and i-seizure last ixesha elingakanani, and affecta eziphi parts zomzimba, ne? Then ke ngoku, so siye kwi-seizure classification. So previously besikade sicimba umuntu xa ene-seizure funeke abe ne-loss of consciousness, abe so ezixesha lihamba we realize ba kukhona abantu that are having seizures with no loss of awareness or no loss of consciousness, but ndiyamuva le ngalo and andikwazi ukuyistopha, okay? So there is no loss of awareness, okanye there is loss of awareness, ne? Kwi-seizures. But ke ngoku kube khona ii-seizures that are generalized, zi-affect umzimba wonke, zeze siziqhelile ke ezo, kuthiwa umuntu uyaxhuzula, ushake umzimba wonke. Kube khona ezinye ii-seizures that we miss so much, especially kwabantwana abaneenyanga from 6 months, 9 months, where besothuka, either bothukela ngaphambile okanye ngasemva. So flexor spasms or extensor spasms, okay? And in between those spasms, umntana akalali, akathini uyaqhubeka ngasikakhali mhlambi kancinci, okay? Then, so you need to, ezo ke funeke sizithathe serious kakhulu, because at least zine-cure and i-development yomntana iye ibe betere at least, okay? So those are spasms. Kube khona inhlobo ye-seizures where umntana umuva icala eli-1, okay? So those are focal seizures, okay? Umntana ujekisha nje icala eli-1, not umzimba wonke. Kube khona inhlobo ye-seizures where umntana useklasini, otishala abaninzi ke xa bebhalela abazali badla ngokuthi, hayi man lo mntana uya-daydreamer, andiyazi kwenzeka ntoni, uyayibona? So these kids bayasterisha in space, babuye, baqhubeke nento beyenza, baphinde basterishe in space, babuye, baqhubeke nento beyenza. So these are absent seizures, and these seizures ke ngoku nazo they are associated with learning disabilities. It's quite important to treat. And then kube khona inhlobo ye-seizures where umuntu stays in space, abe lost kancinci, then emva kwemizuzu abuye, but ekubuyeni kwakhe abe buwozelarha ke ngoku. So these are focal non-motor seizures, okay? So ndithi xa ndicacisela abazali ndithi ayongxaki yakho uba uyazi uba yeyiphi inhlobo ye-seizure. If umntana akho une-movement ongayaziyo engaqhelekanga, or i-behavior ongayaziyo engaqhelekanga, take it serious and go consult a doctor. Doc, Yes. yonke le nto icacisa ne? Yes.
Andina picture yam ndisiya edorangeni zandicacisela unesi ba lo mntana bekhe wama wacinga and then ndine picture yenesi ephoxa kaloku thina inesi si-traumatize inesi thina ngophoxa khwaza uphakude inesi. So abantu they will be able to see ezinigqibo zithetha. So that's why in the city, umzali needs to take serious any abnormal movement, Okay. any abnormal behavior emntaneni. So go consult a doctor or go to a clinic. Honest noko, they are not as bad. No, ababa namhlanje basaphoxe kakhulu. Abafani naba Uthi utheni lo mntana wakho? Uthi wenza ntoni lo mntana wakho? You busy. Next, hi. Utheni lo hey. So traumatized. In fact, I've never invited a nurse up. Yeah. Definitely can babize man bekho nurse ozayo man up. No, Hey, it's because quite traumatized ngonesi, traumatized ngonotaxi, Yeah. traumatized ngobani as a country. Yeah. Hey, these people bayenzile in. So kuyafuneke ke simfumane ngenye igame. Yeah. But now ndizimamele mna. Yes. Ndaziva. Yeah. And ngoku ndizama ucinga kwami umntana ba hey iboy ikhijonge. Ndicinga iboy yacinga mna. Semenze umntana uyaxhuzula yo. So I'm not saying you must call. So there are daydreamers manyanyani. Okay. But uzayibona xa ibaxekile uba Ne? I mean uzosterisha espacini and then aphinda abuye aqhubeleke and uzayibona xa and when you are not sure as a parent, it's always good to just go for your consult. Yeah, no, but ndiyafuna uthi doc, this one is going to be the hard one. Yeah. So abazali ikhona nto bakuthiwa utheni ngihanguze. Yes. Hayi this one ndifuna uma nabazali leba hayi ezigqibo zichaza mna ndifuna lena mna yokunantsika. Yeah. Ndiyazi ba hayi iboy Uyajekisha yes. umzimba So it's going to be hard but enkosi ngoba uyishare. I'm sure with ixesha abantu noko. So if umzali uye wayiphosa quick damage nokwenzeka emntaneni. So this is what lento esiqala ukuyicacisa ebazalini uba Sure. seizures, it's remember how I defined abnormal irritation to ingqondo, okay? Okay. So isukaphi uyayibona. So yes, I have a seizure because I've had seizures ezininzi kuthiwa ndine epilepsy but isukaphi uyayibona. So ugqirha ke ngoxa uya kuye uyo consulta kufuneka kwazi ukuxelela ba no i-neurons zomntana zi-irritated. Number one, this might be infection which we call meningitis, okay? Because umntana une-temperature phezulu umzekelo ulele ayinguyi behavior, okay? Then ndizowenza lumbar puncture ndenze sure uba ayo I'm not missing meningitis. Number two, this is not a metabolic condition. Xa sithi metabolic condition ke sithetha ngeza conditions where it's a bit complicated. Yabona xa sisitya ukutya ne siyahlafuna ngamazinyo sekuginya ukutya. So after sekuginyile apha emzimbeni sinento ekuthiwa zi-enzymes ne. I-enzymes they further digest enzela uba ukutya seku-absorbe okanye ku-excretwe. Some kids are lacking those enzymes. Ufumaniseka uba le nto befanuba iyaphuma apha emzimbeni iyengqondweni i-irritating neurons, okay? Then umntana abe ne-epilepsy, okay? Abanye abantwana, they get a minor flu infection, okay? Which is quite common. You get a minor flu infection. After ufumene le flu infection, umzimba wakho ucimba ufighter i-flu, ne? Okay. Njembe ukwi-process yofighter i-flu, ne? So I normally say to abazaleni bacaciselayo ngezi autoimmune/inflammatory conditions. Kungenotsotsi apha. Kuthi otsotsi banxibe izikipa ezi-red, okay? Alright. Now amapolisa abizwe azobulala otsotsi abanxibe izikipa ezi-red. Okay. Ngamajoni omzimba ke ngoku they are fighting the virus, okay? But in the process otsotsi ubunxibe into esarhaba pinkish because it's close to la red. You get attacked ngamapolisa kucimba utsotsi uyayibona. Okay. So ke ngoku in the process umzimba u-attack i-virus
accidentally i-virus sometimes bene-proteins ezisimilar to i-structure zengqondo yethu then ufumaniseke uba kwa amajoni la omzimba wakho attack ingqondo yakho. So those are autoimmune / inflammatory conditions. These are the kids ke aba end up bekwi-wheelchair if it's not diagnosed, uyayibona? Then a brain tumor if you have a mass ekhulayo engqondweni. So I normally say when I'm talking to young doctors and pediatricians, i-epilepsy ewe you've made umntana uzile kuwe uyaxhuzula uyajekisha and zininzi episodes so une-epilepsy, but where is it coming from? Okay, and you need to do that thorough workup ke ngoku, because if you treat, if umntana uyafika uyaxhuzula and then ndimnike i-epilim iyeza lokuxhuzula okanye i-carbamazepine, zizaba ngcono because that irritation izothomalala. You go unentloko umzekelo and njengoba unentloko uhambe uyobona ugqirha fika kunika iPanado neBrufen kanti intloko yakho isuka kwi-hypertension. Uyayibona? Intloko izoba bhetere but i-pressure iyenyuke emzimbeni into efanayo ke uba as long as ungekayi-investigate uyazi uba isuka phi. I-treatment oyisebenzisayo yokuxhuzula, you are just treating i-symptom, but go deep and understand where is it, why is this child epileptic. Okay, so akufunekanga phaa ekliniki bathi siyafeketha ujikiswe No, kuthiwe sibhizi gqithi thina not at for loo nto. all, no. Hayi ke. Bengafanelekanga uba injalo. Hayi no, masibe nethemba nje bangabana kuzaba njalo. Mamela, ndiyafuna ukubona ke ngoku into bangabana naniba ndijamba kakhulu na bekumele basenza ntoni thina ndiyayiva lo buthela ngogqirha wena. Yes. Senza ntoni ngoku nangumuntu uyaxhuzula apha phambi kwam ngoku ikhona into emeba siyayenza right ithini? Yeah, remember abantwana abaninzi abaxhuzulayo esibabonayo, there is decreased level of consciousness or loss of awareness. Okay. So now, so you know, if ndiyaxhuzula ngoku and then I'm not aware kanti bendinento esemlonyeni, then I can easily swallow amathe am angene kuqhoqhoqho uphefumula ndi-aspirate, uyayibona? So if umntana uyaxhuzula, abanye abantwana bane-aura, abanye abana-aura. Abanye bayaziva, they will come, there are certain behaviors abazala sebezazi, they will come, asqueeze umama, ascreame, and then isizwe ilandele. Okanye abene pain esesiswini, but abanye abanayo i-aura. So if umntana uthe waxhuzula, just make sure number 1, akhondwe semlonyeni. If ebesitya okanye khona itoy, you take it out, and then you clear i-airway yomntana, umbeke ngecala so that anga-aspirate, okay? Then if ukufitshane nesibhedlele ke you drive to esibhedlele okanye ubize ambulance. Oh, okay. I know. Thanks. Good. Hey, ngoku njengoba uthetha, asendipictureisha ingqondo. Sendine-picture yayo mna ingqondo, but hey ingqondo ibhizi man. It's very busy. Emaneni badizi nanto uThixo udala umuntu uthe. Hey ndiqomba, hey no. Mna ke manje ndiphelela kwinto yengqondo understand. Ananoba the right now. There's a right brain and the left brain. Yes. Yeah, and then kuthiwe lona emotional, lona uthentheni. Hayi xisibhayane ndiyaqhoma pha. Banganxiba iscrub ndingabaqhatha elalini mandave nabo ndibacacisele bathomela ke ne. So lona analytical, lona methodical, because this person is a left brain and it's a right brain. And so omnye uba uthi kuye masambe seKapa uthi yena hayi zinangxaki masibethe omnye siyanjani ngolesingaphi sinamalini safika sithini pha. So for me iphela pha into yengqondo ngoku ndizama unqayela uzithethayo ndifuna uqhatha abantu andide ndizibambe lamagama akho makhulu man dog makhulu amagama abizileyo, but I'm so amazed ngento edibanisa nengqondo uba isebenza njani thini na. So xa usithi ubathatha from ukuzalwa kwabo to 12, is it kukuthamba kwengqondo oko uba ngabana incinci pha ingqondo? No. It's because I'm trained. Remember, there are pediatric neurologists and there are adult neurologists. So, pediatric neurologist, you become a pediatrician, and then you specialize. Then the adult neurologists can go, they take from 13, 14 onwards. But I do manage abanye abantwana up to, especially those that are abane chronic conditions. Because
umntana one-chronic condition umzekelo kwi-wheelchair ongakwazi uzenzela nto okanye okwaziyo uzenzela xa ina-13 14 that's where eqala uzazi uba ungubani. That's where efuna uexplore into ze-dating, into ze-drugs, into zoku. So for yena uba aqala ayoqala ugqirha omtsha enezo challenges, it becomes very tricky uba ungcono ahlale nomntu that ufamiliar and open naye. Andikwazi uyilibala ke le question benqoma ndimane ndiyikhumbula. Yes. Kuthiwa umntu hayi wangentloko kaloku lo esemncinci. Yho hayi khakho uyiphathe dog. Umntana owengentloko ithini into yakhe ebudaleni. No. Kuthiwa yho wangentloko kaloku lo. Ngentloko that's why into zakhe ngathi. No. Akho njani i-strong nentloko yethu. No. Intloko, so ewe kukhona abantwana abawayo. And then umntana, because remember sine-scalp mosane. Alright. Then after i-scalp sibe namathambo. Okay. After ithambo kube khona ii-layers. Okay. You know, after ii-layers kube khona i-CSF fluid. And then kube khona ingqondo. So ingqondo is very well protected. Yabo? That's one. So number 2, umntana owangentloko ewe omnye angalimala omnye angalimali depending on intensity le yokuwa kwakhe uyabo. Then if intensity it was very high, then you can end up with some brain damage, okay? Either a bleed or some axonal neuronal damage, okay? But you need to rule out as ugqirha ke ngokube sure uba kukhona ezinye conditions where igazi lomntana ufumaniseka uba li-weak, then a small impact will cause a huge bleed. Uyayibona? Like into ezinjenge-hemophilia, nezinye izinto, some glutaric aciduria, zezinye izinto ke that you need to be open-minded xa ubona umntana owileyo, then azabe ne-bleed. But ukhona abantwana abawayo and then beze esibhedlele, they are fine, kwenziwa i-CT scan. So yeah. Hayi nethi sibe nje qonde thini ubethekile lowo. Ngoku thina ebudaleni kuthiwa hayi wayekhe wawangentloko ngo that's why. No. Nantsika enjani. Okay. No. Mamela ke. Andifuni ndibawela ndibe nendlela erayithi yoyibuza futhi le. Kwenye yethu thina abantu bamnyama. Yes. Thina abantu bamnyama kukho izinto eziye zenzeke kuthi. Kubekho abantu abasi-advisayo. Kubekho abantu abathetha into ezithile. Bathi yabona wena? Yabona nje ukuxhuzula wena. Khona mos nalanto bangabana mhlawumbe umuntu uyazichamela ne? Kuthiwe makatye into makatye ukutya impuku whatever. Kuba khona nje imyth ezikhoyo zoba uyachama lo. Ojimbuku. Khona nje impuku ne? Hayi njalo. Yayiva ne? Ndingwasezilalini ndiyayazi. Okay. Yayiva ke ngo? Yes. So kuphinde kubekho lento yomxhozulu. Yes. Kubekho umalume afika azothetha nodade wakhe which is umama womntana. Yeah. Dadewethu lo mntana funeka senze umsebenzi for lo mntana. Bona zange yenzeka apha endlini into yoba ngabantu bekho umuntu oxhozulayo dadewethu. Yes. And lo mntana zange bazomamkela lo mntana apha. Isisu zange ulume. Yes. And ulume ke xa thethile kavakala. Yes. And ulume ngulo umayo phe ebuhlanti. Yeah. Sithini dokho ngoku ngo-2026 ngoku. Yeah. And that sithini ke ngoku because olume ne andifuna baphikisa. Yes. But olume bangasibhudisa. Yeah. And ngoku umama akamsa umntana edora because ulume uthe lo mntana makuhlatya ibhokhwe. Yeah. Sisengxakini doc. Yeah. And ke ngoku uba ngabani umntana uye wagqiba thini hayi ke ulume sobaphinda aphikiswe ke ngandleni. Yeah. Ulume wayekhe wathi kumntakabani Yes. makaxelele ibhokhwe because uyaxhozula. Yes. Ithini doc le into ikhona impendulo nayo pha. Yeah. Vovo, we can't run away from the fact that it's Singabaxhosa and we have culture. And Okay. really we have to have a huge respect for our culture. All right. That's where I'm coming from. Sure. I might be a doctor, I might be a professor, but I'm a deep believer, I'm a Christian, but I ndingumXhosa ndisuka ezilalini. Hamba naye ke doc. Ndisenza Number ke one. doc. Yes. Then number 2, what I normally advise my patients is, one, suyiyeke treatment, okay?
So makaya eDora. yiza eDora. Okay. Number 1, umntana makatye treatment yokuxhuzula, okay. Okay. Number 2, umntana uya-investigate uba kutheni exhuzula, okay. While umntana investigate uba kutheni exhuzula, if umalume believe ba imbeleko nomakhulu will do for lo mntana, as long as ngosisa investigator kungekho nto ezawutyiswa ngaphakathi, uyayibona? If umntana uzawugoduka kuhlinzwa ibhokhwe phaya, kuqhunyiswa impepho, kuthethwe nezinyanya if babelieve ezinyanyeni, I'm all good, uyayibona? Because ngoku, remember, uyayibona, when you are treating umntana on chronic illnesses, especially with brain problems, you need to be very much open-minded. You want the quality of life for this child and for this family. And to keep them happy, it's not all about giving drugs, epilim, and that respect, that mutual understanding. You as a health professional, putting yourself in their shoes and showing some form of respect, for them. So that's how I seriously advise my patients ba umntana ngayowenzela imbeleko if niyabelieve umntana ngayohlinzelwa ibhokhwe kowabo and but ngoku sisam investigator uba intoni, I would love uba kunganikwa nto angacinywa, kunganikwa nto emlonyeni, uyayibona, but izinto ningazenza ezo zinto ubuyaqatywa mhlamba aqatywe, uyayibona, ezo zinto until side siyazi ba why sixhuzula. Okay. Yes. Udok ngudok. Dok uyibeke isdok. Mna ndicela ibeka ngendlela endikuva ngayo but ke sawudlula. Okay. Sawudlula dok. Bahlali makhe kumiwe ngebhokhwe xa kusenziwa into yophilisa umntana. Then sizawuyenza ibhokhwe. So if uyachiseka sekungakini udok. Sekungakini udok. But look, I think andifuni udok uba ngabana singayithethi this thing because yingxaki ekhoyo kwiifamily ezininzi. Yes. And mna ndiye ndayibona over ixesha into yoba ngabana xana kukho ingxaki because ndikhe ndive naxa bethetha abantu udok athi umntu hayi even oogqirha baxakiwe. Oogqirha baxakiwe, oogqirha bayazi nabo kuqala. Yeah. Kanti mna ndicinga uba kungelaa xesha ku-investigatwa Yeah. uba ngabana masizame lena siyibone uba yenza ntoni. Yes. Sizame lena siyibone uba yenza ntoni. Yes. And then but suyiyeka lena othiwa mawuyenza. Yes. Yabo? Mna ndicela uadvocate loo nto mna. Mna ndicela uthetha isuka from kum into yoba ngabana makiyo mani kwagqirha. Yes, definitely. Hayi mna ndicela kuyiwe kwagqirha. Mna dok bendicela sime napha eqaphuleni kufa kwamayeza pha. Ndicela kumiwe nalapho. Ndicela mna ugqirha enze yakhe sijonge uba ithini le nto. Then xa kugqityiwe makaqhubeke ngokumalume. Hawu umalume notanyi ke ngoku bangaqhuba ke ngoba thini ke ngoku. But Kevo, zikhona cases where you need to be very cautious, ne? Okay. Because omnye umntana ufike exhuzula kakhulu. Okay. Ubona ba kulo mxhuzulo you don't know ingomso uba likuphathele ntoni. Uyayibona? And ke ngoku there's when we're treating abantwana abane chronic illnesses and there's a part that we kind of forget about as healthcare professional, which is a grieving. If umntana kalenzanga ixesha and then that grieving thina kuba sigqibela umbona esibhedlele and then umntana uyaphuma ezingqondweni zethu and la mama ubukhopha njani, it's none of our business, yayibona. So as much as I'm not saying nindive kakuhle, I'm not advocating for traditional ntos and but I am saying you need to try to be in the same level as and ubabonise as much as you can. Uyayibona? Enze ba angathi xa egrieva umntana engalenzanga ixesha athi ndandifuna kuya kwela gqirha elamnceda umntana kabani but la gqirha ongufikile she never gave me that opportunity. Uyazibona into ezinjalo. So as much as we know these herbs are not proven and we are not saying use them, but we're saying if wohlulakala the culture, we don't want to be completely against it. Ayisemukhandi wena doc man funeke uyilungise nyani ngesintu. Mamela doc mna I don't think nawe nzabe ndife if ndikubuza lena.
Okay. Mna, you know, up on Koyo, mna talking to him. Yes. I can make practical. Mna ndithi mna, siba 7 billion Yeah. elizweni. Anamba sibangaphi ngoku. Okay. Kula 7 billion mandiziphe nje kukho abantwana abayi 4 billion. Lenza nje umzekelo. Yes. Ne? Then kula 4 billion kukho iChina, kukho umlungu, kukho India, kukho umXhosa, Yeah. kukho umZulu, kukho ntontoni. Kutheni le ngqondo yenziwe nguThixo? Yeah. Izawuchuza yona into bangabana le yabexhosa ndifuna ukuxhela ibhokhwe. And then kulowe China in neurons. Neurons ne? Thixo ndiyaphumza. So in neurons za lowe China Yeah. na lo wase New York zihambe ngenye indlela. Yeah. But in neurons za lo muntu omXhosa zifuna ibhokhwe. Mna doc le but ndiba lost phake mna kuba le ndlela kwenziwa ngayo kuthini thina ke ngoku only Xhosa nomZulu just nje aba umXhosa umZulu umNdebele umSwati pha kuthi kufuneka ibhokhwe so in the nguni's out of ilizwe out of the billions uThixo udecide into ba ake jongane umntana ngumntana wonke umuntu unengqondo sine neurons kubo bonke kubakho ezinto ngeliqhubeka icacisa Yes. for everyone in the world. Yes. This is what is happening for ba mawube ne seizure. Yeah. Awuzazi ezinto ndim oziphethe. And that but ke ngoku only part la khona ise South Africa Yeah. pha ezantsi pha Eastern Cape ndicela nenze ibhokhwe nina. That's where ke mna ngiba lost ndiqomba ndiyaphazamiseka. Hence xa sifumana opportunities njena kulate for usugar coat yabo funeka siyazi ukubhoza njengoba sincokola ne ukhumzalo xa kweyo and abazali baba desperate because ngumntana wakhe lona yabo jonga bona mna I'm not a doctor ne because of ndine past yam I've got parents aba desperate ngabantwana abakwi drugs but ne responsibility not to say kubo mama noba ungandinika malini andizukwazi umnceda umntana wakho. Yes. But I get calls every week. There's going to be a parent etikumu. He prepared to pay me 5,000 or 10,000. Yeah. So I can't be lying to you. I won't accept that money. Ndithi kuwe ndizawufika ndimngxosa umntana wakho ayeke drugs. But ke ngoku it shows into bangabana sinabazali who are desperate for uba umntana wakhe abe right ayeke uxhozula. So if there's going to be a malume engazange iyo specializer ngengqondo afika decide ba dadwethu sayixhelela no, we can't have law. Okay. But ithethwe ndima ithi wrong what. I hear you. No. Disclaimer or no disclaimer, I don't care. Ndimo ithethileyo doc. Okay. Ithethwe ndim. We cannot have this in this asinokwazi. Abantwana bethu mabaye kwagqirha. Abantwana bethu mababonwe ngabantu abayifundeleyo. Yes. I am for that. Usuthetha wena. Okay. Mamela ke ngoku ndidlulile pha because bindiphazamisa. All right. Hayi bipati bindiphazamisa. Okay. Mamela ke ngoku doc. Ezinto zicacisayo apha. Ziyafumaneka ku public, ziyafumaneka kwa private because ndiyaqonisa udlula singene kwezinye on how to manage lento. Yes. And how ithini indlela zoba uyakwazi uhlukana nayo na ungakwazi uthini na ndethi ngoku uzawukwazi udlala isport lo mntana angayikwazi uyoqupha athi saswima phayane phakathi enzulwini ingamfikela na yebo into ezinjalo but okangoku kuba siselapha because nangu umzali ubukele ngokuba ngabana Thixo ndithini so if kwi public hospital okanye kwi private ithini into Vovo, and for no process, it's one of the reasons why I decided to go and do neurology. Okay. Number one, the skill is not there. Uyafuna unceda as a pediatrician, umntana oxhuzulayo, and when you do basic workup, yebo, uzowenza izcans zakho wena uthini, but awuzazi ezinye causes, and umntana usoloke ebuya inyanga nenyanga uyaxhuzula, you try to phone i-Red Cross, it's congested, you know, because it's a referral kuyo sonke. Then, so one, the lack of the skill, as you can imagine, uba zingaphi phone calls endizifumanayo
from all over, yebo, including private and public. I'm not dog. Xa usithi nguwe So- wedwa, ndibona imali eninzi mna dog. Ah, Ndibona imali eninzi mna dog. Uba dog. no. Eh? Akunjalo, no. So you're working imini yonke. Yes. That's what it means. So that's number one. And number two, it's the resource that are quite limited Okay. in our public hospitals. So now that, okay, ndise Dora, of which sadly I'm leaving it Dora, now you want umntana nanku uquirish ba no man lo mntana ikhonto engadibaniyo ndinidi MRI ne-MRA, you know, MRS, and during the training yakho, I mean, this is what you know uba when I'm querying le condition, these are the investigations, awuna access kuyo, awukwazi kuzifumana. Azikho either imachine ese-Livingston kuphela ayisebenzi okanye as I'm talking with you ngoku, I am unable to do MRI in a public hospital yaseDora for the past 3 to 4 months. I will. Kwenziwa CT scan kuphela. So you can imagine how much cases you are missing zabantwana abaxhuzulayo abane conditions that can be seen kwi-MRI kuphela. You do some investigations, they take forever to come back. Zibuye ezinye ulinde 3 months, i-specimen si-rejectiwe. So as much as sinayo potential yokuzidiagnose in public institutions, but the resource that are limited, the skill that's limited, it's a huge obstacle. And yeah, it's really frustrating. Ake xa sifumana le opportunity, besikhe saba no Dr. Luvuyo Bhayeni apha. Yes. I think yena ke responsible for infrastructure. Okay. No Nansika, ne human resource, I think. Oh, okay. If ndikhumbula kahle. Yeah. Doc, can nihoye ke into infrastructure. Imali lamthin lamqomo ne? Yeah. Imali lamqomo. Yeah, it's quite expensive. I don't know don't the know, ne? exact figure, but it's quite expensive. Masiphi millions. Nethi beduri into thithi lahla pha millions. So if the office yakwa health, national office, whether minister or ngubani, please look at this thing, because what you've just shared ngoku, it means ba umntana osokolayo ozalwe ngumuntu osokolayo, chances are ngoku bekungabakho uncedo anga-end up engalifumani uncedo. Yeah, no, it's So exactly like ngokufuneka that. ube kanti unomzali o-affordayo one-medical aid. Yeah. So siyacela government, siyacela into yoba mayihoye loo nto, ayisindwe encinci, so that nabanye balandelayo emva kwakho bongena phayana bangafiki bathi hayi bo andinanto sebenza nje mna apha. Yeah. I'd love to see wonke lo mntu uyayo apha. Yeah. Xa ubudla ngoyeDora bebedla ngoba ngapha abantwana pha? It's a lot. Lot ngu-10, ngu-20, 5. Yo, it's, yeah. So Monday to Thursday, there's neuro clinic. And there are cases as one I see neurologist, and there are cases as one I registrar, plus minus 30 patients every day. You! And abantwana ngoku, Plus minus, yeah, 20 to 30. hayi ke, this is a cry. Yeah. Because kaloku silapho kwi-podcast yoba we also want to talk nabo bantu. If i-office yakaminister ePitori, whether isePitori okanye ise-Cape Town, singayazi noba bapha aba bantu, apho ikhoyo yayibona le session, please buy equipment right, so that oogqirha bethu kungathiwa bayafeyila. Yeah. Because thina ngoku nathi, yazi as umntu mna lapha eBhayi, ngwalapha eBhayi, ne? Yes. Ubuye Dora, sithi hayi ke lo mntu senimkhavarishile. Asinanto thina apha eBhayi ba xa uyeDora uyabuya. Hayi thina into yalapha eBhayi nje ungayeDora siyazama ucinga uba hey i-up to date ipolicy yakhe laa mntu, because sazi uba uyeDora kuyanyukwa. Kanti nina doctors who are there abane-expertise anincediswa ngezinto zokwenza uba abantu bamaphile. Yeah. No. So siyakhala to whoever bukeleyo into yoba siyawucela lo equipment leyo. So you've answered loo nto okwangoku, sorry man for umntu osokolayo. Bawuyile sawuzama nizamekayo. But then ke ngoku wena you are able
if ungumntu medical aid to go to kwa-private. Yes. All right. Hayi Yes. asuba sabiza noba ngeziphi ezo ndawo, Yeah. but low private to close now, you'll probably get help. Yeah. So we had to cry. I think ndibeke kahle mos. Yes. And mos ndim okhalayo ku-minister ayisunguwe. Yes, yes. Ndim ondikhala ngezinto, ndikhala ngebhokhwe, ngoku ndikhala ku-minister. Ndim okhalayo mna, ndim lo ungoyikiyo uba hayi mazilime eziyetyeni. So but sifuna ukuncedisa abantu bethu. Yes. Asizuhlala apha sinasithukuthezi. We are here to assist. We are here for uba ngabana mabube better. Ngo-2026 yazi mna dokho ndinento ethi akumelanga uba abantu abaninzi bayabhubha man. Yeah. With the knowledge we have nezinto esinazo, Yeah. hayi anyone onento this day ngo-2026 bemebuye aphila longa. Yeah. And ngoku akho nento uba ngabana kuthiwe hayi man uba nento ethile. You know, yazi mna bendla ngothi xana ndisenza into ndiphoswe ingozi ingquma Thixo ile ngozi indiphosile ibenza fumana uraf. Hey, abe ndifuna noraf mhlawumbe ndizawuba khona nakwitimu yamagluglu no hayi amakrokro but ndizamutsho uba ngabana kwixesha esiphila kulo there's opportunities nezinto ezinokwenzeka. Akusekho nto ngoku noba umntu alile ngoku. There is so much ekumele uba esine-access yayo for uba ngabana ilife yakho ingaphinde ingami. That's the point endifuna uza nayo into yoba ngabana ngoku bekumele uba siyangakwazi ukwenza namore. True. Yabo? Doc, siya ku-management yayo okanye andazi noba ndiyayiphosa na. By the way, le nto yomxhozulu zikhona izinto ehamba nazo ofisha uba wena kubani o-at risk for uba kungathi iflowe Yeah. iflowe le nto. Yeah. So kukhona abantwana umzekelo abantwana that during pregnancy that's why sicela abazali ba umzali azama angachayi angaseli yabo. So because umntana esengaphanga phakathi yabo obabomo buphanga phakathi bubalekile kakhulu. So if umzali uselile then umntana end up in a fetal alcohol syndrome siyayazi ba it's not just the behavior but ukwi-risk yoba ne-seizures because utywala bu-affecte ingqondo le formation yengqondo. Then kube khona some infections abazali abaye unfortunately abanye bazifumane while pregnant. Kuthiwa zi-torch like toxoplasmosis, rubella and some of those infections are very dangerous to ingqondo yomntana. Then umntana be prone to have seizures apha ekukhuleni kwakhe uyayibona. Then during delivery ke ngoku if la process ye labor ayimonitorishwanga you end up with umntana one hypoxic ischemic encephalopathy or HIE, and then which they end up being cerebral palsy later on. Then abo bantwana siyabazi baba kwi-risk yokuxhuzula. Then if umntana kuthe xa kwenzeka ingqondo yakhe you know kwakhona ubu-abnormality obuthile kwi-genes depending on which gene is involved then kwi-risk yokuxhuzula ne. And then some of infections eziye zinga-atheki nje igazi zi-atheke nengqondo then umntana ukwi-risk yokuxhuzula as well. So zikhona into ezine-risk esizaziyo uba xa sinezi conditions lo mntana is more likely to have epilepsy later on okanye ezixesha lihamba uyayibona. Then kube khona ezinye conditions ke that are having a few percentage epilepsy like autism, then we need to monitor those kids quite closely as well because it's not just anxiety or ADHD but there's a risk of them developing epilepsy as well. Yeah. So there are Doc, many risks. ngibambe phaa ekumitheni Yes. nongaseli. Yes. So abasisi sibabona phaa esiklabhini behamba nezisu phayana. God. Abasisi bathi bona baguli. Jesus. Bathi hayi nithi mna ngiguli mna. Yeah. Nithi angiguli mna. Ndiyabazi. Uyabazi? Yeah, no, umntu uthe ngumntana esine lo abayi-3 ba-right abanando. So this is how I normally advise abazali uba you know remember we are all different. The fact that oqala nowesibini you were lucky enough uThixo wakusindisa uyayibona. So you shouldn't test God uqomba hayi ndizawusela nakulona uyayibona. That's one. And number 2, you are just robbing lamntana ngefuture yakhe. What if you had a lawyer there, an engineer? You've literally robbed lamntana clean ngefuture yakhe. And number 3, I mean, if uyasela umakhulu, now umithe usele,
then ufumane umntana one-fetal alcohol syndrome, ni-stuck ngapha eMvuzi, eMount Frey, akho mntu uphangelayo. So what you've just done, you've failed to break that generational cycle ye-poverty. Because nalone fetal alcohol syndrome, akazuya kwa grade 12. Yabo? Na yuzo, you know, like, yeah, if people can take it serious. So uyaxelela usisomithi wena ba anzongashushi mina dog. Yeah, no, sometimes they do. Hayini. Hayi, utshwala bunelaka ne? Kakhulu. Utshwala? Yeah, kakhulu. Hayi ke mina ndicinga aba bathanda ye-clubini ne, babe befota pha ku Facebook, babe bonisa into ne. Ndicinga bathi bafuna ba around abantu abashushu. Mhlamba baseli kabani. Abanye bafuna around abantu abashushu abazongaphumi and ke ngoku abanye bafuna uluza nenzotsa because inzotsa ngokuba ayikho akho available ngoku indoda imkile iyahamba imkile so yena behleli apha hayini into enkulu manje umitha kakhulu and iyafuna uthathwa kulo level into ba abakwazi ubanjwa man aba bantu bashushayo benze izinto akho nto baba bantu. Because kaloku jonga the reason why I'm asking ne they are quick bona abazali ufuna ubamba isibhedlele xana isibhedlele senze into wrong umntana kwabakho into wrong nomntana ndiyakuva even kuthiwa into no negligence the negligence yes khona amagqwetha ashushu ke pha hayi abahleki nesibhedlele but thini bona bangabanjwa mama xa bona ingabo abenze umntana mhlawumbi social workers ufuneke ziyiconsiderishe some legislation along those lines. I don't know. It's so easy for omama to bamba isibhedlele into yoba umntana ebe right. Yes. Isibhedlele sabhuda and kuphuma uma 8 million, 12 million, 16 million. To hayi ke ngisaqhubha ke ngoku because lo mntana ebezaba right. But ngoku nge-negligence yesibhedlele kwenzeke njeni. Yes. Nabo hey ngathi sizongxolisa namhlanje dog yasibona yasibona busy siyabaqhuba I hope bamamele ndiyavuya ukuva ezo zinto ezo for abantu so nathi bantu ba around abantu ba pregnant sikwazi unqanda ndoba man no makangachayi lo muntu makangathini you know it's important nje lonto leyo so xana ke ngosekunjalo busozichaza ingxaki zomntana ke ngoku and then how do we then manage them okay it's very important so i-management ibalulekile ne because okonibuyile I realize into yoba abantwana bamanejwa so i-seizure type ibalulekile intlobo yokuxhuzula ibalulekile why ibalulekile it's because certain drugs azirespondi kwezinye i-seizure types I hope ndenza sense ne okay so funeka siyazi ba so kubalulekile ugqirha xa ufika kuye ufike ucacise uba umntanam xa ixhuzula wenza lento it's not like i-neurologist zithanda uthatha i-history too much yabo but kubalulekile yazi uba umntanam ufike xa izoqala uhlale esitulweni ekubeni ahlale esitulweni abe ngathi ubona izinto xa ibona izinto askrime abaleke eze kumani anibambe then kumuveleni galo yasekhohlo kuphela uyayibona then umntana onjalo ke ngoku you cannot treat umzekelo nge-epilim because i-epilim it's for generalized seizures then uzoqhubeka amane seizure ene-breakthrough seizures in between and ndiye ndithi ke yazi kwabanye oogqirha and I mean the young doctors uba so imagine uzifake ezihlangwini zala mama ne so unalo mntana omane exhuzula kamazi uzoxhuzula nini ujika umntana abe mhlaza wonke uyayibo the anxiety that family is going through it's terrible you can't even watch your own child for 2 seconds exhuzula so how about lo mama seyazi ba hayi qho emva kweveki lo mntana uyaxhuzula uyabo that's number 1 number 2 la mntana uyakhula aye ku grade 1 and that's where is self-confidence self-identity and self-esteem yomntana now ungilo mntana ozathi uzawuwa ubani uyayibona ba la mntana we taking away
all that self-esteem. Yebo? So every child that you see on a seizures, on a epilepsy, just don't normalize it. Uba umzali qho uthi yo hayi uxhuza uloko. Yo hayi, then your goal as a doctor, you should make sure uba at least umntana seizure free to improve the quality of life yakhe plus neyabazali. So there are a lot of anti-seizure medication, even new anti-seizure medication ezikhoyo. Number 2, once umntana abe kwi 2 anti-seizure medication, zibe maximized, zibe kwi top like what's like normal Sure. dose, ne? Maximum dose. 2 anti-seizures, maximum dose. Umntana uzitya everyday treatment, but umntana continues to have seizures. Then umntana une drug resistant epilepsy. Don't accept it as umzali ugqirha xa isithi hayi ayinyangeki le epilepsy yalo mntana. So that's drug resistant epilepsy, and if you are seeing a GP okanye pediatrician, then it's time when ungumzali uthi then send me to a neurologist. Uyayibona? Because there are other there are other options. Uyayibona? Kukhona steroids, kukhona ketogenic diet, kukhona epilepsy surgery that pediatricians or GPs azikwazi uyenza. Uyayibona? So don't sit and die in your small corner without Kaloku finding help. bayaqumba nje ugqirha ngoku bathi ugqirha ngoku abafuni ubona uncitswa ngoGoogle. Kuthiwa thina singabazali abakhulisa abantwana ngoGoogle. So uthethetha mosina ngezo parents. Man nobuna 15 years man ndiyamamelisisa mna dog. Mamisa umntana amba uthini ngomntana. Then ke ngoku baqumba ugqirha. Ba ive ku-Google. Hey baba sarcastic ugqirha. But Google, wethu yima Google. So ngoku wena uthi masiphikise ugqirha nathi. So it shouldn't be like that. Zokwenzela umzekelo, mna I was treating one of the parents that I really enjoyed treating. I won't disclose the name and the surname. I mean, this is the child ofike eSt George's engakwazi uzenzela nto engathethi engathini yayibona. Then some investigator, we made a diagnosis. Okay, after sending a diagnosis, I sat with the parents down. I disclosed to umama no dada, and then you cannot believe that father, he's a policeman, he went home. He probably knows more than I know when it comes to acquired demyelinating syndromes. Yes. To a point, but when he comes for consultation, he's like, Doc, what if this is multiple sclerosis? Have you tested for aquaporin? Those are the kind of parents that we want. You're in the same level. Aniteta, you feel like, bawo ndiyaflowa nababazali. Bayandichallenja. Okay. So that's what you need as a doctor. Bayakudika wena abazali abangachallenge. Okay, andiyadlala. Not But no. The point is we also need to take responsibility. Sizitshekshele sithini yabo. Ibaluleke kakhulu nto leyo. So enkosi ngalo point. Ndiyayivuyela mani into yoba ngabana ezi zinto abantu mhlawumbe bedla ngosara kancinci. We are saying ngokufuneka bazihoye. Yes. We are saying ngokufuneka bazihoye. Ansenawari man, but ke kodwa yika government bamakabona ba uthini. Sizahamba kakhulu aba bane medical aid. Kancinci nje sicexolo. Sicexolo nje apha. Doc, thina ke ngoku kuyiwe kutheni ithini yethu indlela to manage kwelethu side. Yintoni kumele bayi-parents zona ziyenza ngoba silapha ngoku kunjena ngoku lo mntana makangaqubhi, makangakhweli ihashi, makangathini, makangaqhubi, aqhubi imoto. Because I remember utata wenye itshomi yam kudala, itshomi yam enda apha iqhuba iseyanga. Intoni uhlala semotweni, utata wakhe uyaxhuzula. So he cannot drive. So I think we were 16, 17. But he was already driving because tata wakhe cannot be behind inantsika yabo ingamfikela nanini na. Simanage njani? Kuyakwazeka uba umntu xa itya ingangenzeki. So especially when it comes to kids, whenever
you don't want to take away, you don't want, yes, umntana epileptic, ne? Sure. But you don't want to take away la freedom yoba ungumntana and he should Okay. enjoy that freedom. Okay. Yabo yoba ungumntana. So poorly controlled seizures, it's a no-no bumntana ewangene kwi-swimming pool and they exercises athini, and it's better that abene bracelet. bracelet ne Ebhalwayo pha. yeah, you know, just in case something happens. But once you are on correct medication, correct dose, correct management, umntana becomes seizure free and is fairly controlled, you can slowly introduce him to some of the activities depending on the control. Yabo, Okay. uba u-controlled kangakanani, uyayibona? Yeah. And number 2 is ezinye zezi treatments zine-side effects. Yebo, abanye abantwana ufumaniseka ukuba bayalala kakhulu eklasini okanye batyhafa kakhulu as ugqirha manager ifuneka uyimamele ezo side effects because zikhona ezinye ongakwazi uzitshintsha to ezi-less sedative ezilalisa less compared to ezinye. Okay, xa sizawuvala bangabana khona into zafuna uzakongeza. Uyakwazi ubhubha umuntu from ekuxhuzuleni? Yes, of course. Like bakwenzeka ntoni? So because uzoxhuzula, so xa uxhuzula ne zininzi complications depending on la ntlobo yokuxhuzula bendithetha ngayo ne. Okay. Okay. So once uxhuzule for more than 5 minutes, chances are low seizure, it's very unlikely that izaziphelela ngokwayo ne. Izawuneed need intervention here drugs. Then we call that status epilepticus. Okay, because remember, your oxygen to your brain, you can't breathe normally, you are in status epilepticus. So we call that hypoxia. You can actually die from that. Ne? Number 2, you can actually die from the fact that uzo aspirator, ne? And it you not in control of airway yakho yonke into ityololo. So amathe that we're supposed to go to esophagus yakho yesiswini, they can easily go to your trachea and then to your lungs, or aspirate or arrest. Yabo? So you can actually die from having continuous seizures. Yo. Dokhe ndoyikisa ngoko. Yeah. Khange ngicinge ba loo nto leyo ifikelela apha. So aba ke ngoku thina singabantu zilathana bendizithethe zoba mkhululeni ikawusi sidibane nekawusi akhe siqhobhekileyo. Mkhululeni into zikweleza zinto zilapha. So andizazi bazisukaphi because where I come from kuthiwa nesihlangu andiyazinto nesihlangu esinukayo asinukisi. Kanti ndifuna zize nawe because thina kaloku ngoku zikhona ezo nto ezi ba. No, those things they don't work. Yeah, boy, as long as you make sure uba umntu is in akananto emlonyeni, correct position. What's the correct position? Ngecala, and then secretions so that angalali ngomqolo is. Okay. So bantu adlula ngestrato ngoku kwesenzeka into ndabasusa abantu. Beke And ikhona le nto bakuthi no uba udibene namathe akhe or something uyasuleleka ube nesifo sokuxhuza. So there's just no such ubuke watsha ayayiphindi iphele ki-epilepsy. Those are just zizinto no yi-chance ke dokuzenze ke ngoku sizisuse ezo myth ngqo. Yeah, so sisuka from kuba so it's a lie ke bahlali. Yeah. Oh, okay. Yeah. All right. Yes. Yo man. Yes. Okay. Andifuni ke itrauma yoba kungenzeka ungutata ekhaya uhleli nomama ekhaya kusekuseni xakane naloo nto apha hayi. Yeah. Yinto ebuhlungu ndiyandoyikisa xa usithi umntu angabhubha nobhubha. Yeah, no. So abantu basecam kwakho funeka bayazi what to do. Yes. Basibanikile ke ngoku. So clear 5 minutes when how do you stop it besides umlalisa ngecala? Xa ifika esibhedlele, so we either No nanku ngoku exhuzula apha ngoku phambi kwam can't. ndiyayibona uba awukwazi umstop. No, remember kaloku i-seizure isukaphi isuka engqondweni. It's abnormal firing of your neurons. So khona So sinoyenza all you thina can do is to put him in a safe position until it stops by itself. iyaziyekela Akho ke khona kwanto. sinothini. Yes, iyaziyekela. Once it starts, that neuron, it's firing abnormally,
then ke ngoku iziyekele ngokwayo yabo. If ayiziyekeli more than 5 minutes ucontinue usho esibhedlele 30 minutes, then it's status epilepticus. So umuntu oxhuzulayo into yakhe forever. No. Well, Iyakwazi that's a very important question, especially ebantwaneni. So umntana oxhuzulayo aqale kwi-treatment. Then if, depending on the cause, of course, I'm investigator. Then if umntana ube seizure free while on treatment for 2 full years, ne, you can try to wean off. Some of the kids, depending on the cause, they go into what we call remission. Ingaphindi bekhona epilepsy. Oh, Yabo? wow. But ke ngokwabanye abantwana, unfortunately, you try to win them off. Ziphinde zibuye seizures ke ngokuba relapse back to having seizures. Then yeah, but ayikho into yoba xa uqala uxhuzula oko. Yabo? That's 1. 2, abantwana, they are prone to have febrile seizures from 6 months to 6 years. Every time umntana xa ine viral infection, fever, because of the anatomy engqondo yabo, where our temperature hypothalamus is, then they are just, it's temperature phezulu, ikhawuleza irritating neurons, and then umntana axhuzule, uyaybo. So from 6 months to 6 years, depending on seizure, uba zi-generalized, umntana une fever, and they last for less than 2 minutes, and akubikho enye into, then those are febrile seizures. Yebo. Before simqale kwi-treatment for febrile seizures, there are a lot of considerations that we take into place. Ba ukude kangakanani esibhedlele, abazali baba traumatized kangakanani, and temperature xa inyuka benza ntoni, uyaybo. So yeah, so there are those 2 important things. Doc, nanku bukele umuntu useqonci, bukele umuntu usemthatha, Yes. bukele umuntu useGraafrenet nandoni. Yeah. Sisazibeka i-contact details up. Baze abahlali ukwazi ubanceda. Mabaphila abantu mandoc. Yeah. I think indlela esinoyibeka ngayo kamani xa sivala apha, where disabilities become abilities. Yes. Ndikhumshe kahle? Yes. Thank you. Sabulela kakhulu. Asigqibelisanga. Yes. Ndicela size namo. Kodwa doc mamela, xana ungcosa ngolhlobo, anikwazi uya euniversity ndibabonisa i-podcast ba sindizazi ezi zinto, ndicela upractice mna xa manikho mntu zam. No. Hayi manikho mntu zam nophosi mna ndiyazazi what to do. No. I-neurons. Babela neurons. Thank you so much, Doc. You can't. Yes. Thank you so much. For abangayaziyo, we'll have more of such sessions. Zawungena kwezinye nakwezinye. Yes. Yabo? Yes. Yeah, sibone ba ithini na. But abahlali mabafumane, because podcast is about educator, best business education namhlanje. Thank you. And you've also inspired abanye nalapha etimini khona abantu bafuna uba ngogqirha. Yes. Abazaba ngabo phofu. Yes. Abafuni Yeah. bazaba ngabo. Yeah. You know? Yes, abanye abathanda isikolo. Abanye sihamba nabo. Yes, No. Thank you so much. Siyabulela, but Sure, thank you thanks. so It's much. a- Okay, bye.